Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil choq' aawe at was wiitz'in, nink'e laak'ulb'al sa' jun chik reheb' li qak'anjel a'in tzolok sa' li Santil Hu. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye laj raqol aatin re chixjunil li ruuchich'och'. Sa' li Santil Hu naqataw resilal jun li k'aru li kik'ulmank sa' li ru taq'a re Mamre, rub'elaj naq te'sache'q eb' laj Sodoma ut eb' laj Gomorra. Sa' li hoonal a'in, sa' li seraq' a'in naqataw li Qaawa' Dios chi aatinak rik'in li qawa' Abraham. Ab'anan wankeb' chaq wiib'eb' chik li ángeles rochb'een li Qaawa'. Naq laj Abraham kiril li Qaawa' ut eb' li wankeb' rochb'een, kixb'oqeb' re naq te'wa'aq. Sa' li hoonal a'an, li Qaawa' kixyeechi'i re laj Abraham ut re lix Sara li rixaqil naq taawanq junaq li ralal xk'ajoleb'. Ab'anan qak'ehaq reetal, li Qaawa' Yos yo chi aatinak chirix naq twanq junaq li ralal laj Abraham, ab'anan moko yo ta chi aatinak ka'ajwi' chirix laj Isaac, yo chi aatinak chirix li Qaawa' Jesús, xb'aan naq wi taqak'e reetal chanru naq li Santil Hu naxtuseb' li xyuwa'ilqeb' li Qaawa' Jesús chalen chaq toj rik'in li qawa' Abraham toj rik'in li Qaawa' Jesús, taqak'e reetal naq li xxe'ileb' li Qaawa' Jesús a'an chaq li qawa' Abraham. A'in naqataw ajwi' sa' li hu Gálatas capítulo 3 versículo 16. Yoo b'an chi aatinak chirix jun ajwi' chan, ut re laawiyajil, naraj naxye a' li Kriist. Chirix li xyeechi'om li Qaawa' cho'q re li qawa' Abraham, chirix li seeraq' a'in, li Qaawa' Yos ki'aatinak chirixeb' li tenamit li wankeb' sa'eb' li ru taq'a a'an. Ut a'in naqataw sa' li hu Génesis capítulo 18 versículo 17 toj sa' li versículo 32. Qilaq li k'aru neke'xk'ut chiqu eb' li versículo a'in chanru naq li xtiikilal li xch'ool li Qaawa' Yos chi raqok aatin sa' xb'een li ruuchich'och'. Naxye li versículo 17, Toja' naq li Qaawa' kixye, Ink'a' truuq tinmuq chiru laj Abraham li k'aru ok we chi xb'aanunkil. Ut qab'ihaq li k'aru kixye li Qaawa', Jwal kaw li xyaab' kuxej neke'jite'k wi' eb' laj Sodoom ut laj Gomoor ut q'axal nim li xmaakeb'. Yo chi aatinak rik'in li qawa' Abraham. Tinkub'eeq ut toxwil ma yaal li neke'jite'k wi' chiwu malaj ink'a'. Tento toxinnaw. Qak'ehaq reetal, li Qaawa' moko naraqok ta aatin yal chi jo'kan, chi ink'a' ta tixtz'il rix li k'aru yo chi k'ulmank. Li versículo 22 naxye, Ke'elk ut aran eb' li wiib', yo chi aatinak chirixeb' li wiib' chi ángeles, ut koheb' sa' xb'ehil Sodoom, ab'an laj Abraham kikanaak chi xaqxo chiru li Qaawa'. Li Qaawa' ut li qawa' Abraham ke'kanaak sa' xkab'ichaleb' aran. Kinach'ok laj Abraham rik'in ut kixye re, Ma taasach laa'at li tiikeb' xch'ool rochb'eeneb' laj maak? Ut arin li qawa' Abraham ki'ok chi patz'ok ut ki'ok chi elajink chirixeb' ajwi' li tenamit. Mare anchal wanqeb' sa' li tenamit lajeeb'aq roxk'aal tiikeb' xch'ool, ma taasacheb'? Ut timil timil toj chalen naq kiwulak chi xyeeb'al wi raj ka'ajwi' lajeeb' li tiikeb' xch'ool li wankeb' sa' li tenamit Sodoma ut Gomorra sa' xk'ab'a' eb' li lajeeb' li tiikeb' xch'ool a'an ink'a' tixsacheb' ru. Relik chi yaal naq li Qaawa' Yos moko aajel ta raj ru naq tixye chixjunil li k'aru tixb'aanu, ab'anan moko yoo ta ajwi' chixmuqb'al li k'aru ok re chixb'aanunkil. A'an naxwotz li esilal rik'ineb' li ralal xk'ajol sa' ruchich'och'. Qab'ihaq li k'aru naxye qe li profeta Amos sa' li hu Amos capítulo 3 versículo 7. Maak'a' li k'aru naxb'aanu li Qaawa' wi ink'a' ta xb'enwa tixk'ut chiruheb' laj k'anjel chiru eb' li xpropeet. Xqak'e reetal chanru naq li Qaawa' rub'elaj naq tixsacheb' laj Sodoma ut laj Gomorra kixye re li qawa' Abraham li ok re chi xb'aanunkil. Li Qaawa' kikanaak rik'in li qawa' Abraham naq eb' li wiib' chik li ánjel ke'web' Sodoma re xyalb'al raj xb'oqb'aleb' eb' li te'raj kole'k li wankeb' sa' li tenamit a'an. A'an ajwi' li nak'ulmank anaqwan rik'ineb' li xtaql li Qaawa' Yos malaj eb' li x'ánjel li Qaawa' Yos. Aniheb' li ánjel? Eb' li taqlanb'ileb' chan. Aniheb' li taqlanb'ileb'? Laa'at ut laa'in taqlanb'ilo chi xb'aanunkil jun li k'anjel re xyeeb'al resilal reheb' li poyanam naq te'elq sa' li tenamit Babilonia, xb'aan naq taasache'q taawulaq li xhoonalil naq taaraqoq aatin li Qaawa' Yos sa' xb'een. Li Qaawa' moko naraqok ta aatin jo' naq li winq naraqok aatin. A'an naxb'aanu chixjunil chi tuqtu ru ut naxb'aanu sa' xyaalalil ut sa' tiikilal. Qajultikaq li kixye li qawa' Abraham re li Qaawa', Ink'a' naru taab'aanu. Laj raqol aatin sa' xb'een chixjunil li ruuchich'och', ma ink'a' tab'i' taaraqoq aatin sa' tiikilal? Li qawa' Abraham moko ka'aj ta wi' yo xtz'ilb'al rix li xb'aanuhomeb' ut li xmaakeb' laj Sodoma ut eb' laj Gomorra, yo ajwi' chi xtz'ilb'al rix li xtiikilal li xch'ool li Qaawa' Yos. Ma nakanaw, at was wiitz'in, naq rub'elaj naq li Qaawa' tixsach chi junwaakil li maa'usilal sa' xb'een li ruuchich'och' ut tixsacheb' ru eb' li ink'a' useb' xna'leb', li Qaawa' tixteheb' li tasal hu, jo' naxye Apocalipsis 24, versículo 11 toj versículo 15, re naq laa'o tooruuq chirilb'al li k'a'ru tz'iib'anb'il chirixeb' ut k'a'ut naq taaraqoq aatin chi jo'ka'an li Qaawa' Dios. Naraj naxye naq twanq jun mil chihab' reheb' li kolb'ileb', re naq te'xtz'il rix li xyehom xb'aanuhomeb' li jo'k'ihal li te'sache'q, re naq taqataw lix chaq'b'enkileb' li junjunq reheb' li qapatz'om chirix k'a'ut naq tixsacheb' ruheb' chi junwaakil. K'aru naxk'ut chiqu li qatzolb'al a'in, at was wiitz'in? Naq li Qaawa', us ta a'an maak'a' raj aj e naq tixch'olob' chiqu jo' poyanam k'a'ut naq ok re chi xb'aanunkil li k'anjel a'in, k'a'ut naq ok re chi raqok aatin chi jo'ka'in, ab'anan naxwotz cho'q qe xb'aan naq maak'a' k'aru naxmuq li Qaawa', maak'a' k'aru li muqmu chiqu li k'aru ta tixb'aanu li Qaawa' Yos, tento naq tixk'e chi xnaweb' li xtenamit. At was wiitz'in, nawulak raj chiwu naq laa'at ut laa'in junajaqo raj sa' li qapaab'aal ut tootz'aqonq raj rik'in li Qaawa', nakatinb'oq re naq taayal ajwi' aaq'e chi xtzolb'al li raatin li Qaawa'. Mare wan naq nach'a'ajko' chiqu ab'an li Qaawa' xkanab'om chaq qe li xSantil Musiq' re naq a'an ajwi' taatenq'anq qe chi xtawb'al ru. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel a'in Tzolok sa' li Santil Hu, b'oqb'ilat ajwi' re naq taawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.